arkadaşlar, biz şimdi Ezgi ile böyle şeyler çizdik. Bunları yapacağız. En çok buralara ismimizi yazdık. En çok tik, bunların hepsini yapan, en çok tik kazanan kazanıyor. Ezgi gözükmediği için. Arkadaşlar bir Ablam de gözükmediği için. hemencik biz bir gözümüzü bağlamak için bir şey bulup geleceğiz. Koş bir şey bul gel. Kendin neden gitmiyorsun abla? Ben de size buraları göstereyim şey gelesiye kadar. Arkadaşlar resim geliyor ve başlayacağız şimdi. Çok eğlenceli olacak. Taş kağıt makas yapalım ilk önce kim yapacak diye. Aynen. Kazanan yapar ilk önce. Hayır, yapmasın. İlk önce yap. Şimdi arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacağız. Siz bizi şuradan izleyiniz. Gözüküyor mu? Gözüküyordur. Boşver. Hadi. Şimdi taş kağıt makas Şurada yapacağız. yapalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sen sarıyorsun, o bir oluyor. Onun için ben tutuyorum. Şimdi ben onun gözünü bağlayacağım. O şimdi bunu Tutuyorum. O benim gözümü bağlasın. Böyle siz de şuraları inceleye durun. Neler var diye. Nasıl çizelim bunu? Tamam. Bu kaç? 3. Yanlış. Kalem. Şimdi bir kalemimiz var. Sen onu almıyorsun canım benim. Çiçek Versene. yapacaksın ha. Hadi. Şurası boş. Burası. Şimdi çiçek yap. Arkadaşlar şu komikliğe bakın. Aldı. Tamam ama olmadı. Şuna bakın. Onun için üstüne puan vermiyoruz. Hemen silelim. Kapattım kendi kalemimi. Sıra sende. Ben çiçek yapacağım. Yapamayanlar şey oluyor. Ben şimdi bağlayacağım. Bakıyoruz arkadaş, ablam bağlarken. Niye bakıyorsunuz? Bir bakalım nasıl Tamam. bağlıyor. Kaçtı? Bu kaç? 9 mu? Hayır. O zaman yap bakalım. Evet. Şimdi çiçekte. Şurası boz. Çiçek. Arkadaşlar şu yapraklara bakın. Bitti. Oldu. Ha, ne kadar büyük yapraklar. Olabilir. Bir çiçek görmedim mi? Arkadaşlar benimki mi güzel oldu? Esin'inki güzel mi oldu? Söyleyin. Çiçek Esin'inki güzel oldu ya da çiçek Ezgi'ninki güzel oldu bile deyin. Sen daha çiçektesin. Bana bir tık atıyoruz. Hadi gözümü açıp mı yapacağım? Tersen. Tutuyorum. Şuraları inceleyin alersin. Şimdi bağlayacağım ben. Çiçektesin yani. Örümcek zaten çok kolay. Ya bir dakika, şunun şurasını koyacağım. Tamam boş ver orasını. Tutamıyorum arkadaşlar Kamerayı, kamerayı. evet. Bitti mi? Taktıysan tut şunu. Allah Allah. Arkadaşlara ayıp olacak ama. Saçımı bağlamasan da iyi olacak O sana. zaman saçını salmayacaksın sen. Çok istemiyorsan. Şunu yiyeyim oturma. Evet şimdi çiçek yap bize Esin Burası Hanım. boş mu? Boş. Esin her şey. Evet çok iyi gidiyor. Esin de yapabildim. Açabiliyorum. Açabiliyorsun. Ve sana da tık atayım ben. Çok nasıl olur bilmiyorum. Öylesine yapar. Tık önemli değil. En çok şey olan. Tut bakalım. Bunu silelim. Ben örümceğe geçtim arkadaşlar. Ben de örümceğe geçtim. Evet ama ben önceden Örümcek çok kolay zaten. ama çok kolay demeyelim. Allah bir şey yapar. Çok çirkin yaparız. Evet. Şimdi kalemimi alıyorum arkadaşlar. Doğru kalem, tamam. Doğru kalem değil mi? Hı hı.
Örümcek miydi? Evet. Burası boş mu? Evet. Bir dakika. Anladı. Ben sileceğim bir. Silmek var ha, söyleyeyim arkadaşlar. Ezgi Esin'i kandırıyor bile demesin. Demeyiniz. Çok güzel oldu. Vallahi o yaptı. Yani bir de şuraya yüzümü yapayım. Tabii arkasına yapmazsam yüzü. Ben yüz yapmayacağım, olur mu? Olabilir. İstediğin gibi yapacaksın. Benimki bitti. Olmuş. Ve tıkımı atıyorum. Hep açık kalsın şu kalemler. Ben örümceği de yaptım Esin Hanım. Yapacağız bence. Sen yapacaksın. Çünkü ben senin yüzünü bağlıyorum. Arkadaşlar da Aa! Esin. Ya. Evet. Sen bir şey örümcek gibi. Burası boş deme. Dur, orası dolu. Şurası boş. Bura. Bak şurası. Bura. Uzanamıyor. Arkadaşlar kamera çirkin gösteriyor olabilir. Onun için tamam. Örümceğe sen çok mu güzel demiştin? Arkadaşlar her yerin parça pırçık etti. Örümcekler bunu görmesin. Yok üstüne ısırır yani. Bu kadar. Al bakalım. Al klip. Sen de bırak. Tam Değiştirdik aşağıya. Neyse. En üst katta olmak en güzel şey bence bana göre. Şimdi ben ne yapacağım şimdi? Güneş yapacağım. Güneş kolay mı bilmiyorum da. Yapmadığım için önceden. Uy. Çok güzel yaparım. Ben ama Arkadaşlar kolay. ses geliyorsa biz balkondayız, onun için geliyordur. Haberiniz olsun, bir bakın. Hadi anam, hangisi, bu mu kalemi? Evet, doğru bildim. Ne yapacaktın, güneş mi? Hı hı. Boş. Doğru. İyi. Güneşin o kadar büyük şey mi olur? Olabilir. Arkadaşlar çok güzel yapıyor. Gerçekten. Evet. Arkadaşlar Esin'i ben yavaş yapıyorum güzel yapmak için. Ben yüz de çizeceğim ona. Tamam, bitti. Yüze bak bakalım. Olabilir ama yapmışım değil mi? Güneşi yapmışım. Yüz önemli değil arkadaşlar. Ay, bir tık daha atıyorum. Esin, senin kalemini atabilir miyim? Hayır. Kardeşine Yine sen tutuyorsun. Hayır. Gel abi buraya. Saçma ama çok acıtıyorsun. Ama saçını sen de salma bir ya. Sen de salmayacaksın. Ben senin keyfine başlayalım. Tamam mı? Şimdi sen örümcek yapıyorsun. Örümcek yapıyorsun. Şurayı sileyim. Tamam, ben siliyorum. Arkadaşlar. Silelim, ona iyilik yapalım. Ama bir yeri olmadı yine. Esin'in yüzüne bakın arkadaşlar. Utançtan kıpkırmızı oldu. Silelim. Alayım. Bak şimdi ben ne güzel çilek yapacağım. Bakın çok güzel bir manzara var. Çilek çok kolay arkadaşlar. Bence gözü kapalı. Bu mu kalemim? Hayır. Bu mu kalemim? Evet. Çilekti değil mi? Evet. Boş. Arkadaşlar çileğe bakalım hadi. Çok güzel oluyor. Çok güzel. Oy. Evet. Şurayı sileceğim. Doğru oluyor. Doğru oluyordu. Çileğin noktaları da vardır üstünde, sarı sarı. Ama bizim bitti. Oldu değil mi? Evet. Ama biraz da turba benzedi. Yani turp olsaydı çilek ama yani. Bak şuna benzettim. Arkadaşlar çok güzel yaptım. Şuna bak. Ama gözü kapalı. Bence bu çok güzel oluyor gözü kapalı. Allah bilir. Boyalar düştü. Al bakalım. Sen al bir Ben size kaktüsü göstereyim. Bakın büyüttük bugüne kadar kaktüsü. Bakalım söyle al. Ama çok
Bir tane şey var ayağının tam ucunda. Ona. Arkadaşlar biz sizi artık kedimizi gösterelim mi? Ben bulup geleceğim. Tamam. Sen de şu arkadaşlarla konuşursun. Çok arkadaşlar. Ben şimdi manzarayı göstereyim size. Çok güzel bir manzara var. Bakın. Yerde kuş bile görebilirsiniz. Çok güzel bir parkımız var. Görmeniz çok yarakır. Yani. Manzaramız böyle. Büyük evlere bakın ya. Böyle manzaramız. Kaktüse bakın. Biz böyle aldık. Ablam unutmuş. Yani unutabildiği şeyler de olur. Geliyor. Geliyor aşkım. Az daha saldırıyordu. Çünkü Bakın. gelmeyeceğim diyor. Yürü Onu- Poyraz. O ne çok tatlış. İşte arkadaşlar. Lütfen abone olun. 10 abonemiz var. Niye söylüyorsun? Arkadaşlar sizin de kediniz varsa fotoğraflarını ve adını yazın lütfen. Oğlum. Tatlı böyle küçük. Bir şey söyleyeceğim. Fotoğraf yazılır mı? Hayır fotoğrafı çekip yani yanına da adını yazın diyorum. Şimdi bitirelim hadi. Ezgi kazandı. Şimdi oyunumuz bitti. Bay bay. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve istek videolar atmayı unutmayınız. Bir de abone olmanızı çok istiyoruz. Şu anlık bile 10 abonemiz var. Bazılarının 1000 aboneleri var görüyorum. Lütfen abone olun. Bay bay. Bay bay.